Ong nga dam lai ni housie le yer nga dam. Ini ha ka 16 tarik u bnai wa nyngkong 2026. La pynkhreh ya kani na ka VO Muchot Thadmuthlong Premier ha madan football Premier. Ka prize pool ka yong ka, kamwa 50 lak tyngka. Ka prize nu yoh ni, kawa prize ka nyngkong yoh i 20 lak tyngka. Kawa ar yoh i 7 lak tyngka. Kawa le u yoh i sa 3 lak tyngka. Kat kawa soo, kawa san, kawa ynru haduh 10 u yoh i 1 lak 1 lak tyngka. Nang yoh ni sa ka bottom line, ka top line, corner line, wa ka center line. Kitæ le 1 lak 1 lak tyngka. Daw em ko sa ka Jolly 5, Jolly 7, Jolly 10. Kitæ le u man ki 1 lak 1 lak tyngka. Na kawa sih bha, na kawa sih bha tam le ka banlok ong ki sa 3 lak tyngka. Kat wa la thied an phi ya ki ticket, la thied phi du wi 2500. La thied phi 5000 yoh phi le ticket. Tæ paidbah, ham pynsep ai ka bok ka nasib ka yong phi ka yong nga. Ya wan cha kani la pynkhreh da ka VO Muchot Thadmuthlong Premier. Ka kabu ksiar ya phi ya nga. Khublei chibun.